Ano yung buwit no, kagitit ko. Kapta ba nesho rin sa mga? Sun tish pa ba ba siya? Sidalo siya ng kalimutan. Kasa mo yung mochi mismo. Kudo mele yet na wati. Aga, kurbe kalun. Ya. Giskan is de kura ka yung dito. Ami sa pagkano siya? Чиний карасаңар ой мөкен. Вообще, агай. Чачин ламы сол көтөрөп. Эм ушун отуруп, мындай эмечке сен ушундо аялдын немесин берип атасың да? Вау, вау. Мен оны алып салып турлу ошонун ордуна койсом болбой атканда ичине алсам да. Мындай эле чыгып турса болот. Мен кесип салсам болот. Қиналып жасағандағы шық-шық келіп тұрса. Бірақ дейінші, сен бұл каллиграфиялық шрифт болып па? Каллиграфиялық шрифтті чоң таңбалармен жазбайсың. Ұшында көрдің бе мұндай? Басқа жайтан болдық соң көрдің тапса, кел мұндай боласыз. Альтернативасын көрсетсе, ол қызды бұяққа қоя тұрайын. Бұяққа біз. Агай, логого сүрөт кошпойбуз деген чынбы? Астына үстүнө кошпойсуң. Астына үстүнө кошпойсуң. Сыяктуулар там мисалы. Чоп калибри. Тележине кылып атам. Мейлі мұны алып тұрып алып, жұмшарт алып. Үндеген? Сен жақсы көргендің. Айба, чача. Ай. Шрифт, каллиграфиялық шрифт өтті. Қалмейсіз. Барын баштан қарған қалған қалған каллиграфиялық. Ошанда мұн бір тамған негізінде, үш тамғаны не асып қалған? Сабыр сәрпе тұрсын. Асап қалған? Thank you.
Woman. Бизге бизге шир туу керек болот. Бирок бул жерде 2 мм'ден жумшартып отам бар. Балким мындай болсо, шел бул жерде ойнош керек болот. Women's W A Сияқты тема детализация деген сөз. Балким бунун башында жатып болсо. Сауатырлы. Woman's way. Woman's way.
мейли жасасын болсаң өзі жасайсыз. Blend make. Blend point options specific. Что такое? Растерайся. Окей. Растерайся. Жарайбы? Башында шүрөтүнө таш кыла эле ай. Бул болсо башында неме деген шек болчу? Освальд деген карадан кандай өзгөрдү? Кандай болду? Эми бул бак жасалган жолдо шишпай отуруп жасаң, сонун жасайсаң. Шифтти өзгөртүп салдык, жумшактып салдык. Эмне да анткени аялдар тең эми болчу кесилген болсо калсаң мындай бул мындайынан бөлүп көрсөң бул балким бул кызды мындайынан көрсөң апа ичип салгыла